Bonzour ki fek zwenn nou la bomaten e ki fek leve, mon dir, in plis ki ler pour nou leve la bomaten, sansan nou pou pares la bomaten. Me si ou'n zwenn nou la, nou'n ariv dan topik konversasyon. Dan topik konversasyon ozordi, mon pa pou entrodwir mon envite konmela, mon pou zis les ou vwar pour ou menm atraver sa enn sanson. Ou dir mon pa konpran lavi Seselwa, vreman i byen difisil. Sa de zour ki mon lo later, mon'n fini etidye nou mannyer viv. Seselwa pa kontan war okenn boner, Seselwa pa kontan ou ganny keksoz. Son leker pou konmans gonfle, i pas letan persekit ou. San konnen petet ou'n kwi boul lekor, san konnen koman ou ti viv. Ladan menm i pou rod en frer pour viv, napa parey li. San konnen petet ou'n kwi boul lekor, san konnen koman ou ti viv. Ladan menm i pou rod en frer pour viv, napa parey li. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou sanz nou mantalite. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou sanz nou mantalite. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Ou dir mwan ou kontan nou zoli pei, me ou pa konpran ki mannyer nou viv. Byen rar ou ganny maler, ou a zwenn en dimoun ki pou pran par. Okontrer, tou dimoun ki bat lanmen, lanmenm ler ki zot anmize. E demen ou ganny keksoz, zot pas letan persekit ou. San konnen petet ou'n kwi boul lekor, san konnen koman ou ti viv. Ladan menm i pou rod en frer pour viv, napa parey li. San konnen petet ou'n kwi boul lekor, san konnen koman ou ti viv. Ladan menm i pou rod en frer pour viv, napa parey li. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou sanz nou mantalite. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou sanz nou mantalite. Gete nou annan nou zoli pei, tou dimoun i kontan nou zoli pei. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Me fodre ki nou sers fason pour nou kapab sanz mannyer viv. Lavi Seselwa, Sesel nou zoli pei, ti parese mon bouro, se byensir la bomaten, mon asire prezan ou'n fini kapab idantifye lekel nou envite ki la avek nou. Se lot pa byensir, lot ki Gito Mondon ki avek nou la bomaten, ki zwenn nou, e Gito in fek lans son album avek tit Nou Zoli Pei, parey ou ti pe tande la bomaten. Gito, bonzour. Bonzour Carole, bonzour tou dimoun ki pe ekout nou. Konman ou sava la bomaten? Mon byen, mersi. Mwan osi mon byen, mersi. Lavi Seselwa, en repriz Joseph Louise. Apre ou'n pran osi bann sanson David Philoe, ou'n resant tousala. Akoz sa de sante? Well, David Philoe, i ti dalon mon papa. I konn mwan ankor tipti. E nou tou, mon'n grandi devan, en pe devan li osi. E mon dakor, e mon kontan bann sanson. I dan bann sanson, i dan lavi toulezour. Mon kontan en dimoun ki sant en sanson ki dan lavi toulezour. Larealite. Egzakteman. Apre, David Philoe osi, nou konn kanmarad depi lontan, mon pa ti ankor ni menm marye. Manman, ta letan sa. Ta letan. Nou toultan byen ziska ozordi. Mon konn tou son frer, en kot nou ale partou Praslin, nou al ansanm, konmsi. Tou son frer i konn mwan, lafanmir antye, son bann fanmir antye partou. Sa menm sa ki'n fer ou antre dan lanmizik apre pour sante? Wi, sak fwa i ti al, ler nou mars ansanm, ler i al dan studio, i dir nou, i dir mwan, "Gito, be nou al ansanm." Apre sa, sak fwa i dir mwan, "Be la mon pe fer en album, met en sanson lo la." Mon dir li, "Non, non, non." Be se en zour, i ti pe fer sa, en CD Silans. Sa, i dir mwan, be, konmsi toultan i pe dir mwan, "Be fer, fer, fer." Be en zour, kwa, en zour, mon leve granmaten, mon lide dir mwan, "Gito, be, toultan Joe pe dir ou fer sa." Mon, reelman, mon ale, mon al kot Peter, mon dir, "Peter, mon vin sant en sanson." I dir mwan, "Napa problenm. Nou fer li." Sa menm sa zour bomaten, ha? Wi, mon ti call li de zour pour nou met en randevou. Zour mon ale, nou fer li. I call Joe, dir, "Joe, Gito in fini." Joe, i pa ti tro le krwar, apre la. Akoz toultan ou'n dir non. Wi. Apre nou fer, apre nou konmanse koumsa. E sa, Silans ti sorti la an avril 2003. Sa mon premye sanson ki mon ti konmans sante. E sa enn la, Nou Zoli Pei, an tou 10 sanson lo la, Gito. Laplipar i bann repriz, parey nou dir, pour Joseph Lise e osi pour David Philoe. Me selman ou osi, ou annan sa ki pour ou lo la. I annan trwa, wi. I annan trwa ki pour ou lo la. Wi. Me Gito, konbyen album i fer la? Wi, premye i fer nou, mon dezyenm, nou ti fer nou de Daniel Larry. Se Lavi, ti sorti an mars 2018. La mon fek met sa enn la, mwan pase, le 12, mwan pase. Sa enn ki la, ki ou'n apel li Nou Zoli Pei, akoz sa tit? Akoz sa sanson ki fek zwe la. Ki fer sa sanson? Pei zoli, en? Sa sanson ki fer. I ta parol ladan. I ta parol, en? E wi. Alors, ou album i fek lanse. Wi, mwan pase. Ki pozisyon mannyer i ete la? Ki mannyer lavant pe ale? I pe al ase byen. Konbyen ou pe vann li? Well, CD nou dan laboutik nou pe vann 125, mon pendrive 150, dan lanmen mon vann 100 roupi. De trwa bann artis konman la, zot pe release zot bann album, zot osi pe fer sa lot sistenm pendrive. Wi. Akoz? Akoz partou ou pase bann i dir ou, zot lanmizik dan loto, pa zwe CD, zwe pendrive. Zot menm petet kopi osi marse, me la mon deside, mon dir, mon a fer pendrive tou, a voyaz. Selman sa mon prop kreasyon avek en zanmi laba kot Classic Design. So, annou fer li koumsa, ou kapab monte, si ou le. Savedir, ou ki dan lakour ki pe regard nou la bomaten, Gito i napa zis album, me osi in met sa 10 sanson lo pendrive, parey ou pe vwar la lo televizyon. I annan, in met osi lo pendrive pour ou ganny akse, sirtou dan loto, parey i pe dir. Si ou pa le aste en CD, ou kapab aste en pendrive avek Gito menm, oswa sinon kote nou kapab gannyen? Kapab ganny kot Do. Kot Do, kot nou dir Daraz Plus la? Wi, wi. Apre, mwan menm, ou kapab call mwan, gannyen ek mwan. Apre, La Digue kot Maston, i annan. Chez Maston, La Digue, en? Praslin, napa okenn landrwa? Praslin, napa, mon pa'n met pendrive, i annan CD, kot Ayoun, kot Naden. Gito, ou satisfe avek sa album? Wi, wi. Satisfe. Satisfe? Ki mannyer ou santi ou? Ok. Ok. Lo la, napa okenn kolaborasyon ki zot in fer, lezot santer, artis? Well, i annan, i annan en potpourri mon'n fer lo la. I annan en pti bout sanson pour Giovanni Ali, apre John Woods. E bann dimoun ki'n fini aste sa album, ouswa ou pendrive, si ou'n zwenn zot, si zot in koz avek ou, ki bann remark, ki reaksyon zot in donnen? Wi, toultan zot call mwan. I annan madanm, i pas laboutik aste, en, konman i ariv kot li, i call mwan, i dir mwan i byen kontan, i byen satisfe, i konn fer en zoli travay. Ki sa i vedir pour ou, bann reaksyon koumsa? Well, mon proud. Ou proud? E wi. Gito, konmsi ler ou fer en travay, ou fer en zoli travay, ou pa, konmsi ou konnen, dimoun i pe gannyen, i pe aste pour son larzan, zoli keksoz, wi. Me kote ou'n rekord ou bann sanson? Mon ti call kot Tony Barbe, Bel Ombre. Tou ou'n fer laba, tou bann sanson ou'n fer laba. Wi. E ou ki dan lakour, zisteman, nou pou envit ou pour vwar en pti video kot letan Gito ti pe perform dan en show. Alor, mon envit ou pour vwar. dan delo. Se pou deba pa lasose, si ou krwar nou lalang, teste nou. Sheila, on pe rakont ou. Pa oule krwar mwan, me demann tantin Pialas ki ou i a dir ou. Sheila, kan nou vin Mahé, sot 21 000 kannal, pa zanmen pran nou bann enbesil. Sheila, kan deza dormi sonmey, sot ti ansenn mwan ler mon ti leve, mon ti defons laport, mon ti ale, parey sa kan nou an loto. Sheila, si ou krwar mon manti, si ou krwar mon lalang, demann Ti Lili ki a mazin mwan tou son lavi. Sheila, si ou krwar mon manti, si ou krwar mon lalang, demann Ti Lilin, i a dir ou. Sa se repriz Guito Mondon ki pe sante la. E sa bann sanson Joseph Lise, David Foulois la, letan ou tann zot, avan ler menm ki ou pe al resant zot, konmsi ki pe fer ou mazinen? Akoz konmsi ki ou dir, sa enn, konmsi mon pou pran sa enn, konmsi pour mon sante? Mon krwar, mon pe dir, mon kontan bann parol, mwan. Parol i annan sans. E zisteman, Guito, i annan en dimoun ki'n call, i pe pas son konpliman, i pe dir ou felisitasyon, i pe dir ou kontinyen, akoz li osi i en fan Joseph Lise, David Foulois, me Joseph Lise, konmela pa tro tann li, me selman i kontan pour dir ou'n pran sa bann repriz, e dir ou, i fotespere ki ou a kontinyen persevere. Sa en dimoun ki'n call, ki pe pas son konpliman. Mersi bokou. Me selman ou, Guito, ki kalite lanmizik ki ou pli kontan? Well, tou mon kontan. Reggae tou? Wi, wi. Tou kalite? Wi. Guito, apard ki sante, ou osi ou en mekanisyen. Wi. Dir mwan la prezan ki ou pe, mon kapab dir ou konmans etabli dan lanmizik. Prezan ou annan sa bout mekanisyen, ki mannyer ou kapab marye le de ansanm? Well, mon mekanisyen, mon fer li full time. Sa, la parey lanmizik, sa mon part time ki mon konmsi, apre mon letan lib, mon fer li. Apre mon letan lib. Mon bezwen kantite dan garaz. Mon ti pe dir ou sa menm, konmsi, by the time ou antre garaz, ek sa ou dir mwan 6 er bomaten, ou fini ariv garaz, be letan ou fini dan sa garaz, kel er konmsi? 4 er edmi mon fini. Wi, mon ganny en pti letan, en ler. Ganny en pti letan pour tap gitar? Pa toultan. Annan de ler. Laplipar Sanmdi bomaten, mwan. E Sanmdi, mon pa pran louvraz. E wi. E Guito, kote ou vwar ou pe ale avek sa lanmizik, dizon ankor dan 5 an, 6 an, ou vwar ou pe kontinyen sante, pe kontinyen al ver pran sa pa dan lanmizik? Well, si tou keksoz i mars byen, dimoun i aste nou album, i donn nou lankourazman. Nou ava progrese. Ou krwar i annan ase lankourazman konsernan kot lanmizik i konsernan, album, letan ou mete dan landrwa, dan outlet pour vann? Well, i ase normal, me selman zot pa zwe ase byen, zot pa zwe souvan. La parey la, ou annan 10 sanson lo sa en album, wi, ou kapab met dan landrwa e i pou zwe enn oubyen de sanson. Zot pa pe zwe tou le 10. Wi, petet koumsa, wi. Ki ou panse lo la? Zot lopinyon i pour zot, wa. Mon pa konnen akoz zot pa le. Me letan ou pas dan sa bann landrwa, ou pa demann zot akoz? Wi, wi, zot bezwen zwe pour, pa kapab zwe zis pour zot, bezwen zwe pour lot, pour lot, pour lot, sakenn son tour, ou konpran? Me selman letan album i fek sorti, nou bezwen promot sa en artis, non? Wi. Tou artis i pas dan move tan, difikilte, sirtou letan pe rikord album, eski in le ka pour ou? Well, i pa'n tro le ka li. Nou, boug la, konmsi nou'n fer byen nou. Ler nou, dizon, nou ti dir li, nou le mont album dan 3 mwan, i ti nobou fini. Apre nou ganny en pti retar, ler nou anvoy deor Singapour laba, pour vini, nou ganny en pti retar. Apre zafer in mars byen. Zis sa album li menm, kantite letan in pran ou pour rikorde? Nou pa'n tro taye avek. Petet en 6 mwan, petet. En 6 mwan. Nou pa'n tro taye, nou pran nou letan, fer li byen. Normalman, i dir ou fodre ou pa taye avek keksoz pour ou ganny byen, non? Wi. E finalman, prodwi, rezilta final, wi, apre, ou'n satisfe avek 10 sanson. Wi, nou fer Singapour. Ou ti'n fer Singapour. Ou war son quality, bon. Mon pe gete, byen zoli. Konmela, konmsi zot regard plastik lo la, zot war i pa apropriye la. Zot pa tro kontan. Letan ou dir pa apropriye. E la, konmsi, isi, ler nou fer isi, nou plastik, nou kol lo la. E sa i fer dan masin. Konmsi dimoun i kontan tou keksoz orizinal konmela. E osi, ou le fer keksoz byen. Wi, fer egzakteman, fer li byen, fer li byen pour dimoun kontan. Si mon pou tourn en pe lo relasyon ki ou annan ant le de santer ki ou'n fer zot repriz, ant David Philoré osi Joseph Louise, e mon'n vwar osi ou'n fer en pe portre, mon kapab dir relasyon tre pre, parey ou'n dir depi lontan. Annou tourn en pti pe lo la, e zisteman, bann dimoun ki dan lakour, lo zot televizyon, parey zot pe vwar, nou'n met portre Guito avek le de santer ki zisteman in resant zot bann sanson, in fer bann repriz. Donn nou en pti pe plis detay lo sa bann letan, zot relasyon, konman ou'n kapab convince pour ou kapab resant sa bann sanson. Parey, wi, parey mon ti pe dir ou, Joseph Louise, mon kontan bann sanson. Laplipar tou mon kontan. David Philoré tou mon kontan. Me se la mon deside pour fer sanson. Mon, si mon dir, Joe, mon ti a kontan sa sanson, ouswa David Philoré. Napa problenm, Guito, fer li. Zis koumsa menm, konmsi napa okenn dezakor, okenn nanryen konmsi? Non, non. Zis konmsi dir ou. Wi, dir mwan fer, wi. Me selman sa bann ki ou ki'n swazir, oubyen li ki'n donn? Joe in swazir, in swazir enn ladan. Apre la, mwan, se mwan ki'n swazir. Lekel ki sa enn Joe ki'n swazir? Zoli Pei, mon krwar. Zoli Pei, en? I pa'n dir ou akoz sa enn? Non. E avek David Philoré li menm, zot relasyon, ki mannyer i ete? Wi, David Philoré, nou osi, mon grandi devan li, li osi, li. Sa ki mon dir li sanmenm, li osi. Wi. Mon dir sa akoz vi ki annan lezot santer, en legzanp, Mervyn Camille, ki pe pran repriz Joseph Louise, plito David Philoré, mon dir sa akoz apre i annan de trwa santer osi ki pe fer bann repriz konmela. Ki ou panse lo la, bann santer ki pe pran bann repriz? Wi, zot fer li byen. I bon, li. Apre i tonm devan pour kapab sant ankor. Ti a bon, me konmsi dimoun i relev son bann sanson. I annan bann sanson ki'n zanmen dan sante. Sa i pou al fini si personn pa fer. I annan sanson ki pa ankor sante? Wi. Ou pa pe mazinen pou al sante? Nou pe koz en kou, nou pe esey koz lo la, pa konnen, la gete. Pe esey koz lo la, sa ve dir i kapab vini, non? I kapab, wi. Apard ki sa, Guito, okenn mesaz ou annan pour bann dimoun an zeneral ki pe ekout nou la bomaten, bann ki'n swiv ou, ki pe ekout ou album, e bann osi ki pe deside pour pran sante, lanmizik, konman en karyer? Mon ta dir, ben, si zot enterese pour dan lanmizik, kontinyen. Akoz Guito, zis en zour bomaten, in leve, dir i pe al sante. Koumsa, in fwa, en mekanisyen, i dir, ozordi mon pe al dan garaz, ozordi mon pe al dan studio, mon pe al rikord en sanson. E alors, ki mesaz ou annan pour en dimoun, kekfwa, ki pe fer dipen la bomaten, ki pe ekout nou? Me si sa i vin dan son lide, i ti bon eseye. Petet i kapab vin realite, ou pa konnen. En kestyon ki mon anvi demande, se letan en dimoun i deside pour li sante, Guito, e zis i pou al dan studio, i pou konmans fer bann premye kontak, mon anvi fer sa, mon anvi fer sa. E sa dimoun, son producer, sa dimoun ki dan studio la, konmsi si i annan okenn pti keksoz apre, akoz i annan ki pa fer, si i annan okenn keksoz ki pou dir, be gete, be ou konnen, sa pa, annou fer li pa koumsa, annou fer li koumsa, i annan bann pti keksoz ki arive, eski ou'n gannyen bann problenm koumsa? Kot ou'n gannyen pour dir sa dimoun i dir ou, be non, sa kalite melodi la, i pa pou ale avek sa parol, sa kalite, konnen? Eski ou'n gannyen bann problenm koumsa? Non, pa'n gannyen. Akoz sa bann dimoun ki zwe lanmizik ladan la, zot konn tou zot keksoz. Bon, la parey Georges Payet, i konn, i en boug, i zwe organ, sa Cyril Vital, i konn son louvraz. Tony Zili, i konn son louvraz. Sa boug osi dan studio, i konn son louvraz. Akoz pa okenn problenm konsernan sa bann soz. Akoz en pti keksoz, en pti problenm, nou rezoud, nou aranze. Akoz bokou bann zenn konmela, bann ki pe, mon kapab dir, bann ki pe fek lanse, zot, konmsi i pa neseserman sa dimoun dan studio, me sa bann dimoun ki pe zwe lanmizik pour dir zot, pour dir sa enn i byen, oubyen i pa byen, me selman zis ou war i pase, apre i annan bann kritik ki pase. Me nou fer sir ki avan nou met o market, nou finaliz tou keksoz, nou fer sir tou keksoz i bon. Sa ki enportan. Zot tou zot bezwen agree avan de dir, OK, la prezan, sa i final, annou fer sorti sa. Si nou tou nou kontan, la i OK la. Si enn pa kontan, nou bezwen koz en kou, nou bezwen tal kat ater. Akoz sa, akoz ou pa kontan sa bout, kontan sa enn, so, apre nou aranze. Parski ler nou finaliz tou keksoz, la nou kontan, nou tou dimoun i kontan, la i oke. Ler ou dir tal kat ater la, konmsi ou pou bezwen gete ki bout ki pa'n bon. Wi. Konmsi parey si i annan set, sis oubyen set zot ki ti ladan, ki ti met tou keksoz. Si zis enn i dir pa bon, bezwen tal kat menm. Wi, na demann akoz sa bout pa bon. Si fodre aranze, nou ava aranze, nou a met lot, enn ki pli apropriye pour sa bit lanmizik, konmsi, ou konnen. E dan sa premye clips ki nou'n vwar, sa video premye Lavi Seselwa, nou'n vwar ou pe fer bon pe balansman, e bon pe danse. Gito i enn bann dimoun ki dan son tradisyon, dan son kiltir. Wi, me ler ou anler lo stage, fodre ou bouze. Ler ou pa bouze, konmsi ou pa laganm. Ler ou pe bouze, ou pe sante, ou pe bouze, konmsi la ou, la ou ladan la. La ou la, la ou la. Fer mwan riye la bomaten, Gito. E Gito, ou pou donn nou en pti bout la bomaten? Wi, sa en pti bout sanson. Wi. Oke, be sa en pti bout sanson pour sa bann dimoun ki ankor lo lili la. Ou pa fer zot leve la? Ta reveye. Mete laganm. Sirtou en sanson spirityel. Dakor. Ta kontan, ta leve avek. Nou a fer seve kout ou la bomaten. Sa en pti bout. Tan ki soley pou eklere, nou garanti vwar laklerte. Tan ki nou annan lafwa, nou lespwar i agrandi, nou a ganny sans repanti. Reste ansanm, pa separe, priye ek dinyite pour lanmour de Dieu. Ou ti'n bezwen leve, mon mazinen, la lo lili, Gito. Pti bout, wi. Pti bout, en? E zoli sanson gospel dayer, en? Wi. I pa lo la selman. I lo la. I lo la. Be lo sa enn album la, lekel sanson ki ou pli kontan? Well, mon pli kontan, mon kontan tou, mwan. Tou ou kontan? Tou artis i dir sa. Wi, mon kontan tou. I napa enn ki konmsi ki pli popiler ki ou pli kontan? Petet si mon pou tir, mon tir lo sa sanson ners la. Ti Manmzel Lopital. Tou sa la i annan ladan? Wi. Ti Manmzel Lopital, en? Pour ou menm selman sa, oubyen repriz sa? Repriz Joseph Louise. Sa en repriz Joseph Louise. Nou aranze, wi. Lekel ki pour ou menm ladan, savedir? I annan so la, ou pou al la. I annan Rezilta Zwe Soud. Wi. Apre i annan Zoli Rev. Wi, apre Laniverser. Apre Laniverser. Rezilta Zwe Soud. En tit en pe, ki savedir sa? Wi, akoz, ale, ler ou koz ek en dimoun, i fer konmsi i pa tann ou. Parey nou dir, antre dan zorey, i pas dan lot, i ale. Wi. Ou konnen, i annan plin dimoun i koumsa. Ou pe koz ek li, i pa tann ou li. I pa tann akoz i pa anvi tann ou, oubyen petet konmsi i pa konnen, i pa konnen. Alor, ou deside konpoze konmsi? Met en pti be, met en pti zafer, non? Alor, sa Rezilta Zwe Soud, en? E Gito, eski nou pou vwar ou dan en show byento? Pa konnen, petet wi, pa konnen. Pankor plan. Pankor pas dan lide? I annan, well, i koute tou sa pou fer. Byensir. Ler dimoun ti pe koz ek mwan lo la, mon pa konnen, petet pli tar, mon pa konnen. Petet pli tar. Be Gito, dir nou, ou menm, ou swiv en pe bann deroulman lanmizik, lavi artistik, santer, santez, ki ou panse lo lendistri lanmizik? Well, isi Sesel, en? Mizik, wi. Mizik, ou a dir i pe tonbe, pa parey lontan. Lontan ti annan band partou kote, dimoun ti frekante partou. Be konman la ou war zis playback. Dimoun konmsi pe vin ek en pti lenstriman, i parey i pe zwe la, en dimoun, de dimoun. Lontan ti war group band, ti la parey lepok lontan, ti annan Stillwaters, Wreckers. Kot ou pase konmsi ou swazir ou enn kot ou pou ale. Ou swazir enn kot ou anvi pou ale. Apre partou, ti zwe partou, dan bann sant sosyal, dan bann... Wi, fini, ou pa nepli war, par egzanp, bann keksoz war. Ou krwar i pe tonbe, savedir? Be wi, band napa bokou parey lontan. Landrwa kot pou zwe lanmizik ou pa, ou napa, napa landrwa ki annan disko Sesel, kote ki annan. Napa. Zis Barrel, be Barrel pa tou dimoun ki ale. Napa, napa landrwa. Tou sa dimoun i rode, rode. Etranze sorti deor, i vin demann, i dir, vin isi, diskotek. Tanto kot ou, diskotek, me napa. It's pa real. Savedir, letan ou pe gete, eski i ganny son valer oubyen i pa pe ganny son valer? E mon pa war okenn valer. Parey lontan. Me dan lanmizik li menm li, Guito, letan ou pe gete an zeneral, la mon pe koz Sesel, en. Si la, konmela, ou pou swazir ant lavi modern, konmela, avek dan lepase. Si ou pou swazir, ki ou pou fer? Si ou ti pou swazir. Mon, dan lepase ti pli bon. Akoz ou dir sa? Akoz mon'n swiv bann keksoz. Lontan lavi, lontan ti gou. Te ma dir keksoz, Caroline. Lontan, en paran, i ti annan li apepre, i annan paran, lafanmir Joseph Louis, son paran i annan apepre en bope zanfan. Tou sa la in viv. Me konmela, ozordi, ou annan en zanfan, en problenm lo ou pou sonnyen. En douler, en stres, tou zafer. Lontan, tou dimoun, paran lontan, tou son piti ti sape. Ou konpran? Mon war lavi lontan ti pli gou ki konmela. Ou konpran? E ozordi, en paran i annan en zanfan, i pe soufer, i dir ou, i napa isi, i napa laba. Ou konpran? I bokou lo li. Egzakteman. Ek zis en zanfan. Bezwen en zanfan, en dimoun i annan senk zanfan ki pou lo li la. Gro douler, wa. Tandis ki lontan, mon pa tann dimoun, wi, i dir ou ti al isi, ti al laba. E selman zot ti survive. Guito, okenn lezot pti keksoz, vi ki la ou fek fer sorti sa en album, okenn lezot keksoz ki ou anvi dir dimoun pour zot vin kapab aste ou album, ouswa si en zour ou deside fer en show pour zot vin gete? Well, wi, si nou deside fer en show, parski zot a vin regarde, selman mon album la, mon ti a kontan zot tou aste en kopi, met, ankouraz nou artis, aste en kopi, met dan zot koleksyon. Zot pa pou regrete si zot aste sa. I pa ser, 100 roupi. Laboutik 125. Ti a kontan zot tou a rod enn, met dan zot koleksyon. E nou war ou osi pe perform dan enn de aktivite. Tanzantan nou war ou pe perform. Wi, enn de pti landrwa mon ale. La, le 29, mon pe al perform laba Cascade, Biro Brans. Le 29 Oktob la? Wi, pour Stroke Foundation. Enn de trwa nou artis ki nou ti annan en CD nou'n fer pour Stroke Foundation. Be nou, tou sa ki ti lo sa CD, nou pe al perform la, le 29. Vwala, Guito, mon pa konnen si ou annan okenn dernyen pti mesaz avan ler nou termin sa interview la bomaten. Pti mesaz. Mon ti a kontan, parey mon pe dir, dimoun ki pa ankor aste kopi, rod enn, met dan zot koleksyon, ankouraz nou, pa fer kopi. Ler zot fer kopi, i afekte nou. Vwala. Egzakteman. Donn nou lankourazman. Donn Guito lankourazman avek son album Nou Zoli Pei, aste enn, met dan koleksyon. Parey in dir, pa bezwen fer kopi, zis aste enn, i pa vann tro ser, 100 roupi, 125 roupi, e pa bliye, i annan pen drive osi. Si ou pa le album, ou kapab pran en kopi, en pen drive. E nou pou termin avek en sanson Guito menm, ki nou pou kapab termin sa topik konversasyon. Me avan mon terminen, parey nou'n dir, apre nou pou zwenn avek Msye Christian Servina e osi Manmzel Joël Perrault, kot nou pou al koz aktivite Festival Kreol, pyes teat Pe Esper Godo. Alors, ou ki dan lakour, avek sa enn sorti kot Guito Mondon.